بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. الميساج هذا اللي راح نعقبه للانصار، بصح لي فغي سوبورتير اللي يحبوا اتحاد الجزائر و لي جون اللي كي سويت لا ريوسيت تاعنا. جي بري كيلكو نوت باش ما ننساش واش بغيت نهضر معاكم. كاين واذا ما هضرتش jusqu'à maintenant depuis le match déjà c'est que j'étais malade et que je suis en train de reprendre inchallah le travail, même si كنت quotidiennement en contact مع les collaborateurs هنا au club. L'interview هذه on va la faire en 5 points. نهضروا على الماتش، على تشيكوليني l'entraîneur، على monsieur Ben Araibi Bouziane, la situation actuelle ou le mustaqbal, l'avenir. Le match en lui-même, le match تحس باللي les attentes autour de l'équipe كي اللي راح لعبنا déjà 20 journées de championnat. هذه حاجة غريبة، يعني كنت أنا نستنى في ضغط علينا، صح؟ كنت نستنى في ناس aussi تستنى في الناس هذه تستنى في لا شوت تاعنا، مش بالطريقة هذه، مش بالتنوفيق هذا. هذه حاجة ما عندهاش نظر، يعني حتى الواحد لازم يحشم شوية على عرضه ويحشم على لي جون هادو اللي عندهم 21 و 22 والمرة يلعبوا مع بعضاهم وعندهم مستقبل. نجمش انت تقول سوبورتير تاع ليكيب وسوبورتير تاع لي جون وتستنى في الغلطة. شكون اللي ما يغلطش؟ درك طايحين يقول لك جاب جوار، شكون اللي ما يغلطش في قرار تاع جوار؟ شكون اللي ما يغلطش في قرار تاع انترينور؟ مي لو بيلان مش au bout de 3 mois avec un match officiel. Et ça هذه عندها pour moi c'est عندها un nom et عندها aussi معنى كبيرة. c'est كاينين ناس autour du club يستناو في الغلطة باش يعيشوا وباش يتكلموا، وهذم بلا بية ولا بلا بية ما يحبوش l'USMA. Il y a des avantages qui ont disparu، صح، بصح dans n'importe quel club ما نحبوش لو كلوب باسكو عنده واحد عنده دي زافونتاج ولا لا. يقول لك ناس تهضر درك يهضر عليا انا على لا سيتواسيون تاعي. مو شو ان امبلويي، شو سالاري جاي خدام. شحال من انترينور اجنبي جا il a gagné beaucoup plus d'argent que moi في الكلوب هذا. هضرتوا عليه؟ ما تهضروش عليه. كي يجي الجيريان يخدم باش يخدم في بلادو تنوضوا تهضروا. Pourquoi? Parce que on a mis quelque chose en place. وهذا quelque chose en place ما يجيش اليوم وما يجيش غدوه، وما كذبتش عليكم النهار الاول، ما قلت لكمش غدوه وغير غدوه، قلت لكم خليوا لنا الوقت باش نبنيو ان كلوب بروفيسيونيل. هذا الضغط ما يجيش في مصلحيه لي جوور برك. même si vous voulez la chute d'une personne ou d'une direction, c'est contre le club, parce que le club a besoin de stabilité, où les joueurs hado, ils ont besoin de stabilité. Ça, c'est le message. Et je vais finir sur le match. Le match qu'on a ça dans mauvaise posture la première mi-temps, très très décevante. En deuxième mi-temps, il y avait du mieux, même si c'était pas bien, il y avait du mieux, mais on voit que l'équipe, elle se cherche encore. Et il y a une ou deux retouches اللي تحتاجهم l'équipe وحنا نخدموا لها يوميا. بصح aussi avec un minimum de support. لو سوبور مش تاع الواحد يستنى الغلطه تاع اخوه باش يطيح على راسه، وهادو الناس ils sont identifiés. Mais c'est pas grave. L'avenir inchallah il nous montrera qui sont les gens qui sont derrière cette équipe, peu importe les gens qui travaillent au club, et quels sont les gens qui sont là par intérêt et juste par un privilège qu'à sauter. Et encore une fois, pour ça, moi je serai unanime. L'entraîneur, ça va être court et bref. L'entraîneur, il a fait une faute irréparable, il a été démis de ses fonctions. Ça s'arrête là.